iPhone, iPhone. तो आओ यार, शुरू करते हैं। Hello dolrok, ang Leke Debbarma. Hinkhe norok tini ani video ni thumbnail tei title nugwi no sai mankha na, tamo topic no twi video swnamnai. Tabuk hinkhe ang riksa saka o naidi bwswk borok bang, parani yong dara song bai. Omo hinkhe chini Jointi Bazar. Yang side o bisi guri tei phano, yang side o guri tei thangna nango. Norok chini phaina khe phai berai phaidi. Obo hinkhe ang class 9 ni simi 10 jora porikha West Dolosora High School obo. Naidi chini yang, chini yang ni bwswk view rok naithok. Norok chini yang phaina hinkhe ang bai contact khaidi, phai berai phaidi. Ang norokno twi berai rwgano ta. Abo hinkhe ang norokno direct admission wngma jaga twlangnai, ani jigri dol kobor phano hindi, ani dol rok bai malainani hindi. Admission wngya swkang norokno ang chini college ni view rok kisa phunuknai. Norok jodi ani video nai tongkhai comment khaina tabuk di college ni view rok bahai. Tei kaisa kok jotono request khaina muchugo. Jodi ani video no norok hamjak tongkhai kisa share khaidi tei subscribe khaina di. Aswkno ang jotono koio. Norokni bagwi ang aswk kosto khai tongo, norok bo kisa ano help khaidi ta. Thank you, my wife. क्या बोला तूने? My wife. Hinkhe dolrok norok nugwi mankha na bwswk borok bang. तो हम अभी एडमिशन हो रहा है फिलहाल। अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पे अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी। iPhone, iPhone. क्या? iPhone Pro Max. Tamo khana paisa kare? Bo burui sitra naina phaio. कुछ भी बोलना आता है कि Sipak chana phaio bo. बिना वजह से। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ऐसे लाइन पकड़ के रहता है। Sipak chana phaio bo. ये क्या? Ishwar Chandra sipak chana phaio. Khokani, khokani lik asok. क्या बोला तूने? Khokani lik asok. Koi kyo ta khoi jagdi. Video ni through twi norokno ang sorry sano nakardi, dolrok kisa kok hamya kok sama bagwi, hinkhe norok nugwi mankha na chini chwlarok dolrok admission wngna bagwi line romlaijak, hinkhe ang khe line romya kho, hinkhe abo video kisa khai tongma ta. Finally ang tabuk admission wngbai Kokborok department hoite kaisa program songchajak, hinkhe ang aro tabuk thangwi attend khainai, hinkhe norok nai tongdi, hinkhe tabukbo je ani channel no subscribe khaiya rok khaina di, tei norokni hamjakmung kaisa comment khai kwlangdi, aswkno hambai, hinkhe chwng tabuk program ni phaiching thanglaisinai. Government Degree College Kamalpur, Rwngnok Kotorni wngwi Department of Kokborok. Phaidi hake chini pandano chwng chenglaino, chengnani swkang chwng tini phai sokphaijak chini oro chini Government Degree College Kamalpurni Rwngnok Kotorni Principal Sir, tei logio chini Sir Santanu Sir, tei chini HOD Sanjit Sir, tei chini research person wngwi chini sokphaijak chini Sir Jacob Sir no bo achukthai achukna bagwi koijaknai puilano. Nice. Tabuk hinkhe pandani kwcharo kisa dolrokno bo video karigena, hinkhe ani dolrokbo kana muchungjago haima tongo, hinkhe tabuk borokno ang yagrok tisa rinai, naidi ani dolrok bwswk tongthok, hinkhe ang bo tini belai happy, mohai program rogo attend ma khaima bagwi, hinkhe tei Kokborok department hoite chini borokni bagwi kaisa program wngmani belai proud ni kok chini Tiprasarokni bagwi. Hinkhe ang aswkno koina muchungo, jara tabukbo ani channel o video no nai tongnai rok, hamjak khe kisa share rok khaina ta pokdi, hambai jotono, ang aswkno request khaina muchungo. तो अभी प्रोग्राम खत्म करके बोरिंग लगे। तो और एक ही वो क्या है वो, कल्चरल डांस है मामिता, वो खत्म होने के बाद प्रोग्राम खत्म होगा। बहुत भूख लगी है, थोड़ा खा लेता हूँ। आप लोग मेरा वीडियो को एंड तक देखते रहिए प्लीज। Tabuk hinkhe ang tiffin rok chabaiwi nogo thangna bagwi riksa kajak, hinkhe tei khoroksa dol phaiya hinkhe bo naising tongkha ta. Hinkhe dol rok bo malaikha hinkhe ba ek logi no thanglai siyano hinwi. Belai happy tini program rok attend khaikha. Hinkhe mwnai songbo tongo, oro ani slai ang bai baksa bo tongo. Hinkhe borokni bo first semester ni class rok start wngkhana hai ma tongo, I think. Hinkhe atwini bai thangna nango. Borok le puila puila thangna nangnai ta. Tamo hinkhe jara first semester rok to college ni kunu morok sai maya, karon rok bahai khe class khainani, koita somoyo bahai khe manage khaina aborok hinkhe. Tei kaisa kok hinkhe jara first semester norok regularly no college rok thangna nangnai. Tamo hinkhe jodi ani video nai tongkhai ta norokno ani video ni through twi norokno kok kwcharna muchugo. Kaham khe thangwi exam ridi, porilaidi, tei tuition rok romlaidi. Saimaya hinkhe norokni dara norok sungdi, chwng tongo, chwng help khai mano. Tabuk hinkhe riksa ni ongkhorwi ang para phaisingwi thangwi tongo. Jara ani video no nainai rokno belai belai khe hambai tei kha bai hamjakmung yapharo norok somoi rima bagwi. Je ani video nainai rokno kaisa request khaina muchugo. Je ani video nai tongnai rok kisa channel subscribe khaidi tei hamjak hinkhe like, comment khaina ta pokdi. Hambai. मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे मुठिया पेलने जाना है। बाय।